Nkwanere buna omo MC Omanga, ne issue yabete ororo ase tobwate ebi omo oitwe atenenetie egasi okorokwa Mweshimiwa Okero, naende okorwa eward yane, ebinto achete gokora ase akorokwa ng'a Bunge Mashinani, aaria Manga, biatoire obosooku buna intwe abanto ba Manga, ekogera gento keria ngetiri korwa assembly, gento kia Bunge Mashinani mpaka epiri eretwe assembly, toye discuss, toigwanane, tomanye gosoka twensi. Bono iga asogete na aba MCA abasinini, aba MCA nane, mono mono chi nominated members, abange mbaria batosumbuire, batari gotobwatisia ase amagenderero, Na ekero totagete goetia chibill assembly, bwabo mbaiyo, igo bagakare korigia chibese elsewhere, batubererete gokora ebinto ebiya ase okwerigeria, mbata mbarengeretie omonyamira, barengeretie ng'aki bakobeka etumbo yabo. It's unfortunate, ekero omo MC omo omospeaker oyio otenenetigwe egasi, akong'aina abakori egasi bande ba assembly, obaira, na eboard, board members mbaro bande babang'ainire ng'a nkobarika bare egasi upya, Abanto abwo bono twabatenenirie kwansa egasi ase engencho babeire misled nomweshimiwa okabere okorokwa Okero. Igo egento bachia bakareta ng'a bagorire emesi, emesi neyemo ere assembly, egento eke bachete bakarosia omote bachete bagaaka erangi, omote bori buna omote bwa egetanda noro bakoroka emesi. Emesi negento kerosirie kebwate baka omwanga. Oria omorero oria ogwoka bw'okorokia chinguru chia assembly, iga egento babwate bagotara nakerokio neki'obosoku, tiga omweshimiwa arete atige amang'ana amange, airane atimokeka ebange, onye ne chikura akorigia chi'obo MCA bwa Manga ward atebe naki atagete. Lakini gocha goonchokana manga ng'a gose ntorakore egasi gose ninki, obwo nobosoku naende inche namoko. County Assembly ya Nyamira, onde omo MCA bwe ward ya Kemera. Nabo ntagete ntebe ng'a Ase emiaka eye emeke nyabeire siasa naende buna amanyete, inche nyanya korora ase chibunge chikoba ibere. So ekero nyaroche amang'ana aria omospeaker former omonto omong'aini ochire mpaka America naende oiranire, ng'a nigo akogenda kobeka ebunge manga eroom ime bagoisaransera ebirogo chiplastic, ile ilikuwa aibu kubwa na ametuletea aibu kama watu wa Nyamira, kama watu wa Manga sub county. Kwa sababu kama ni kiongozi oria omanyete ng'a nabwate chinguru, iga arenge gocha arwane karema. So you cannot fight from outside. Igo ogocha obe na abasacha baria bande bakobue gose obabue. So kogenda kobera iga aaria manga ekona ime, okwo nokwo tori kobuna borimo. Egento gioka nkeri naki, amachiko ya ebunge tiga akore emeremo. Great.